Malawi Brief. A Jessica Bwira amene alolankhulira chipani chicha cha MCP akupitirizabe kususana ndi SONA komanso chipani chicha cha DPP. Lero pa programu ya Tiuzeni Zoona acheza ndi iwowa ndipo alankhula izi. Tikulandireni ku programu ya Tiuzeni Zoona ya sabata ino. Mu sabatayi makati ngoti lachisanu, President Peter Mutharika walankhula ku mtundu wa Malawi kudzera ku nyumba ya malamulo pa uthenga umakhala otsekulira nyumba ya malamulo komanso kufotokoza zina zomwe boma lichite. Chipani cha Malawi Congress MCP chalankhulapo pa izi ndipo mpulogalamu ya lero tili ndi a Jessica Bwira omwe ndi mneneri wa chipanichi. Ine ndi Chisomo Chigwalu, tiye tikhale limodzi. Kulandireni akabwira mpulogalamu ya lero ya Tiuzeni Zoona lero. Ine ndiyamike kwambiri tikokoze mwapadera kuti mwapereka mpata kuti Malawi amve zoona zenizeni za SONA imene inaperekedwa Friday kapena tinene kuti State of the Nation address imene inaperekedwa nda President Mutharika. Kwakukulu ngati chipani position yanu ndi yotani maka potengera ndi mmene aperekera State of the Nation address imene? Ife kwati kungotumvera chisoni dzikoli kuti ili m'manja mwa chipani ndi anthu amene alibe ntchito nda Malawi. SONA iyi ili kutali kwambiri ndi mavuto amene ayang'ana Amalawi. Amayichula tu SONA chifukwa choti imatanthauza State of the Nation. Kutanthauza kuti kodi dziko lili pati. Mukaliona SONA ichi muone pamene chilifa Malawi. Makamaka akumuzi, makamaka alimi ayi. SONA iyi ili ku north pamene Amalawi ali ku south palibe kugwirizana. Ndipo ngakhale utafuna uyeze SONA ndi manifesto a DPP yo sizikugwirizana pang'ono pomwe. Ndi chifukwa chani tikutero? Choyamba, Malawi aliyense amamvetsera pachi. Amayembekezera kuti amva kuti kodi nkhani ya misonkho boma lilitani chifukwa Malawi sangatukute imene timati production singatheke ngati munthu akupangidwa tax munjira yoterera. SONA iyi ndi SONA yokomera mabungwe ngati IMF amene iwowo cholinga chawo choti asaukiseisa Malawi. Koma mukapita kumudzi mukamva kuti aliyense akudandaula kuti pano zakudya mitengo yakwera. Chilichonse mmene chinasiyiza 6 months ago chili pamwamba. Chonsecho DPP idati tikangolowa tikutsitsa zinthuzi. Ndikuwaona manifesto yandi zimene anena mu State of the Nation address zosafika. Mukapita kwa Malawi panopo nkhani imene akulira iyeyo ndiyakuti kwati oyamba chilengereni dziko lino nasanaoneko ife kuti civil service amaitani imatha kuchotsedera salary chaonera apapa kuti civil servant kuchotsedera zintchito timaganiza kuti SONA ichionetsa mmene alembere anthu zintchito mmene abwezeretse malipiridwe awo kuti Amalawi athe kupita kuntchito. Lero kungoti ukwere minibus ili times 2 chifukwa poyamba chilengereni dziko lino kwabwera chipani chokweza mafuta kawiri just in a short space mwezi umodzi kwakweza kawiri and kukweza kwake very high. Chonsecho mayiko yonse otizungulira akutsitsa mafuta. Ndeti kudaba kuti kodi kuno ifeyo ndeti kumagula kosiyana ndanza ku chimene taona ife timaganiza kuti SONA ionetsa boma limene lalapa kusiya kuzunza Malawi. Awa asankha kuti Malawi azilipira kuchipatala. Ndipo waona zimene akuchita pano Malawi lero kungodwala walapitsa. Timaganiza ife kuti pa SONA pa awa DPP ankasokosa kwa basi pamodzi ndi anzawo AUTM kumayatayatsa makandulo kumanena kuti mbetinatani akuti MCP inapachirika. Alo watu basi commission inaikidwa koma ngakhale wanu wezi kusona simunakambidweko zachi. Kodi inu maenda mukati ife tikumva kuwawa kompleti kuti nkhani ita tikutsani chilungamo osati kungokhala chete mmene mwachitani. Zaoneka kuti chilima ndali dzina loligwiritsa ntchito kuti mukalowe boma koma mmene mwalo wako mulibe na ntchito. Ife timaisa tikuja mapanga kushaya commission mu SONA ifunuka nkhani imenechi kuti aita kufuza ndipo tampesa kuti nkhani iyi koma yapita makandulo kupanga kumbali ya miti. Lero kuli alo wamboma asigona kuti zimene taziona
datu tukakayang'ana sona inili yokumubisa chifukwa sonayi ikufuna izinena zabodza zikuti adpp abweretsa chakudya ngati kuli sima malayi muno mukayiona muzikumbukira zina la malayi congress party ndi chakwera chifukwa awa kuyamba kulima kukolola ndi ulendo uwu andisana longosole kusona yawo kuti chimanga akuchika price yopweteka mulimi ife tikudana ndi zoti anthu azigwiritsa ntchito chimanga monga ndale kugwiritsa ntchito ma politics ngati tikufuna kukonza ulimi kukonza economy malawi tikumbukirenso mulimi ngati anayika zinthu zambiri mmene kuti mukamuuze lero kuti akagulitse 20,000 akagulitse ka 50,000 funso atalimaso tiye ndikonze atimagwire ntchito mmene adapangira kamuzu mmene adapangira kamuzu popanga economy yoyo koma lero tikuona price ya chimanga yongo ichula from the bottom kumano pamene akuzunza mulimi osayitulutsa kumano nkhani imene ya mitengo ya chimanga inu ndine tikuzotsimikiza kuti chimangacho chidatsikadi ayi ine sindikukana ndipo ndizabwino kwambiri kuti anthu atha kupeza chimanga motsika koma ndikunena kuti tisangoyang'ana chimanga kutsika kuti munthu atha kukagula koma ngani njoti chipangidwa produce bwanji ngati chatsika to the point yoti amene akulima akuona kuti there is no point nanga Malawi farmer tikuti naye bwanji ife tikunena kuti akonze amene amatima structural challenges akupanga produce chimanga kuti mulimi taonani tili ndi boma lokapereka ndalama ku Zambia tikunena pano matraki akhanikani akulandira vindalama kumalawi kuno kanena kuti Malawi chimpasa cha fama wachi Malawi akuyenera kuti ngakhale wakula motula iye asakulima mwamba ina uchitolemba notice kuti sangati kupata famu ndalama ine ndikuti ndibwino kwambiri kumakhala ndi maprice otsika koma maprice amenewa asapezeke kuti asiyitsa anthu kulima chifukwa chuma chili nthaka ife kumalawi kuno business yathu monga Malawi ndi ulimi mukapha ulimi mwapha Malawi amene akupanga sikuti akungofuna kuti akhale pasi kudya chimanga akufunanso kuti ithe kupangidwa produce tiyeni tiyang'ane njira zimene zimabweretsa kuti chimangacho chidzathe kukhala affordable koma affordable kapena kutha kugulako kusafike kuti kwapha ulimi panopo ndife dziko limene likudyetsa Zambia alimi akusangalala ndi aku Zambia tutatoseja ndi misongo ya Malawi koma boma lochita kuipa tungululu kutenga ndalama kukapereka kwa alimi aku Zambia tutatoseja alimi atiwo nesakaipeza kuti boma limene limaenda kuwapindukira ndilili ndekupezeka njira yekuti anthu azitha kupanga afford chimanga komanso mulimi apitirize titamasanke kusangalatsa mulimi wa ku Zambia malomoti tisangalatse mulimi wathu kunoko komatu akuti ena mwa mavuto amene dziko la Malawi likumana nawo linabweretsa ndi boma la MCP pa nkhani imene ya chimanga idafika mtengo 100,000 nkutsitsa ngati chipani mukumaunikira motani mukamamva kuti inu ndi amene munabweretsa mavuto amene akuti DPP ikufuna kukonza kodi ife amene tinanena kuti davimana federeza ulima wama asamakhale akuthawayi awawo ati mavuto amene akuma nawo ndopanga okha iwowo pamene ankayima pa chulu kunena kuti adzachita mitengo sankadziwa kuti adayambira pati awata ukakadatibuka ndi bomani andi pano chilichonse chikachitikira sife tametanena kuti azichotsa anthu ntchito sife ametanena kuti azichitokwera pachulu kuti sangatipatse ife federeza ife tili kwa amati tikulima soya izo zapanga okha akumasankha kuti kodi ulimi uyende bwino panopo pano kwachitika dry spell dziko lonse yafika mpaka kusalima mpaka kuti koma anena kuti akukata akathandiza kuti atukule njala imene yamenya ku southern region basi mezo zatatozacha tengati lero tikunena kuti mulimi akuvutika akuyang'ana kongereza bwanji ife nthawi yaisa alimi amagulidwa at very good prices mukafunse mulimi watobako mukafunse mulimi ndipo musavutika kufunsa kongereza ingotengani alimi mwafunsa apa kuti pa nthawi yanu
mega farm umaenda bwachi ulimi wa nifi umaenda bwachi tisa yake ise chimeti ngakuze highest price yokulidwa mulimi kumaona kuti ye business yake ikuyenda inali pathawi ya ise kepanga samachitika akanika uko akazungulira mutu ndi mayendetsero aboma azikatena kuti ayi awangosepera oka mwachitsanzo atiusa chikalata pa akuti ayi nduna zikuyenda kwambiri nduna zikucha maalawansi chonsecho kota inali pa disaster analephera kuyenda kosakuyendako analephera kumaonekera kukotakota analephera ngakhale nduna imodzi anango asiya kukotakota azizikudikira mpaka pano akusauka anthu amenezi ndi ankamalephera izo ndichani chakweratu kidango chitika cycle threat anachita dula ulendo kutamanga ukafika kumene kuja ndikukakhala pamodzi ndi wanthu kukasokama tera baba akaja alembera ifachanda oyi zakadika izi pachoti satha ndipo boma ili akatengera ayi bora amalawi akufuna chitukuko amalawi akufuna mitengo itsike amalawi akufuna zichito amalawi akufuna kuti shuga akukulidwa ekisautsaderero asapitirira ukalalikio ezimene akufuna amalawi mukumverayi nditiuze ndizoona pano pa Zodiac Broadcasting Station ZBS ine ndi chisomo chingwalu ndipo lero tili ndi a Jessica Bwira mneneri wa chipani cha Malawi Congress MCP pankani imene mukamba yokhudzana ndi zitukuko mukundotsamira kwambiri ngati chipani kuti pali infrastructure gap tikhoza kutero pa Chingerezi mumatanthauzanji chifukwa zina zimene zakambidwa musona ndizakuti zitukuko zifalikire konse kodi inu maita chinali imodzi ku parliament akulongosola kuti akukayika 2-story building ku Blantyre amati kusautheni kuti awoneka china kutiko infrastructure gap tikunena isewu yayima akuti alibe forex tikudabwa kuti forex tinachita kuona panyuzi kuti iyo yabwera forex inapita kuti forex infrastructure gap ikubwera pachoti atabwera mumayunivesity onse kumaloza mabuilding lero kulizi munawuza anawa kuti azidya free food kulicheze kuti free education mukangothetsa 10,000 inayalipire there is a gap in everything infrastructure zimene zinayamba kumangidwa panopa ingowerenga tisevene yayiko and for them to start akuti akulepera kwayipira mayuro ake alepera bwanji pamene mayuro ake abwera atiuze chimene chayipisa chitukuko chimene chinasiyidwa ndi Malawi Congress Party zimene tikufuna izi tikufuna zomangobwebwita zomangoyankhula tiye ndikhale pansi mwachitsanzo lero mukaime pasaja muna kuti 5 billion ya CDF sona ijesiko lokusolisa njiro imene ichipakuti tisamanamiza Malawi ngati imavuta CDF before then mukati 5 billion times maposition tosa alimene mchamo osalongosola kwambiri wa Malawi kuti kodi mukaipeza kuti 5 billion ife tikufunza kuti munama zinena ndizoona mwanjira ina mukutanthauza kuti sinokhutira ndi ma policy directions amene aperekedwa pankhani imene yokhudzana ndi CDF ndithu ma policy directions tikukhutira chifukwa chakuti ndikuti ndakupasa ndi resource sitikuiona kuti achoka nayo kuti even before we struggling kuti imalizidwe yonse imene inali day to day mukanene 5 billion pamene mulipera kulipira civil servant awalipidwa pa 50 mwezi wakuti omwewu 5 billion yomukaendelera komatu aphungu a MCP adalipo pamene ndondomeko imene imadutsa ku nyumba ya malamulo sadatsutse zimenezi bwanji ayi mukati mukaone hasadi yake we fought very hard and hii vinilido opposition kama ya kurama akakuza kuti tidanena isetu tidali mkoma mkwema kayamupita kusafu kayamupita kukisi kayamupita kumona isewu mkuiona lera ngobwera wa 5 months akwachaka sikuanganika Ndio mkamani mwenye let's go and check my record kifuko cha numerical advantage ya DPP that's why it is a note it's a we're fighting this CDF of 5 billion can't be that clear I don't think I'm going to put about 5 billion ingadi mungu sio atikupangani yetu mzee how hicho kakuti 5 billion what's the matter don't tell a story Shona is not a place to put a magazine or you can't wishful thinking no full of policy direction concrete 5 billion to each other up here the motel and he managed
saboma siza chibwana this dipange repeat CNGO Malawi iyo ndiko zipanga linki ma policies zimene zili pa ground pano pa ground mwana wa Malawi kulikose akulira ndi misongo palibe changinidwa to alleviate even to protect us who can see a boarding fees mutiwe kuti mapenzero makamaka atosauka makamaka awana akati tikuchitira chibwana awasana setting us backward. We have taken many steps backward. Kinachokola isi tumulindolera chibwana isi ma ratings amanena kuti katubenda koma sona ya dikazika basi this sona ili kutari ati tikuvomera sisi zimene anazipeza omwe wakuti chimanga chilipo echa kuja chilipo analima chimanga checho chotani muzibereka credit weni icho sona ite big disappointment and muona mawo amene azipira chiyankira a leader of opposition with complete evidence muona kuti this is a joke of sona iyi pankani ina imene ikumakambidwa kwambiri ndi nkhani yokhudzana ndi kuthana ndi katangale ndi ziphuphu izi ndi ziwinaso zimene zidali mu sona ya president ngati MCP mukuti bwanji potengera kuti adakuti there will be no sacred cows. Very correct and if pamene poti kupanga subscribe kwambiri in totality kuti ngati munthu ana adidi mulandu pali amene apena kuopedwa kupangidwa ucheno kupangidwa try ife tikupanga subscribe ndipo tikukhulupirira ndithu kuti kulida woti aziopedwa ali yese kaya ndiwe unali nduna kaya ndiwe nduna kaya ndi umachokera kuti ali yese Malay Congress Party imakhulupirira rule of law Malay Congress Party imakhulupirira kuti ali yese azifukidwa ngalama zezagwiritsidwa ntchito ndi za Amalawi osauka ndipo corruption imabwezereka musi ucheno imabwezereka musi development koma zimene titakufuna ife kusamangokhala kulozana kuyitanizana kucheno kukoti machachi zikulibe mukati mupite kuja ukapeza wako kusungidwa mosatsata malamulo a dziko nkhani ili pano ndiyakuti asakhale ndi ma secret cows no holy cows at all but let's follow rule of samangoti kumuona muchifukwa choti ndiwakongerezi amatire chifukwa choti ndiwakongerezi kuti kungogara uniform yakongerezi ukutengedwa what's that is that corruption andikazoona zikuchitika kukafika kukoti mlandu kuteku ongateka kupanga chifukwa choti adakafufukapi mpaka na majenji kumanena kuti emama ngabwanji ngati mulibe ufoni ife tilibe vuto ndi pang'ono pomwe ali yese azipita ukapanga fesibelo koma tatani ndondomeko ndipo iyi akayankhula judiciary ambetsereki akayankhula parliament boma ndi maindustry arms of government zizipangana respect osati chimene tikuona apapani anthu asamabisalire mukuti we want to there are no holy cows bani mukuphwanya malamulo a dziko governance imafunika imene amati coherent tikapita ku malamulo amvere amakoti akati tiyendetsani chochi yetitolani zene zojudiciary zikasuka ulipo parliament zikasuka ulipo executive branch zikasuka ulipo omaosabisalira kuti we are trying ali yesu weni lero tisati ndikuze namene anapanga achachipire mayaya ali ku lero amene anafuna azimayi akungira ndi ali kuti amene anakaotsa banja lakukawale anapangidwa try let's not be selective anena bwino ndithu no holy cows komanso kusamakhale selective justice mwanjira ina mukutanthauza kuti Malawi Congress komanso ma officials ake ndamene amapangidwa target nthawi zambiri muda akambaponso mbuyo muzokhudzana ndi kumanga kumasula kumanganso maka amene anali mboma lapita kuti akupanga target ndi cholinga chofuna nthawi ina mwino panga destabilize MCP mukatero nthawi imeneyi zimene zimafunanso zidakaoneka mmene mumusona mafuna sona ikhale very clear kuti justice pamalawi pano sikuti izingobwera kukamba kumanga sikuti zingomanga chifukwa choti ngachipani cha Congress izimanga wina aliyese as long as mtu waphwanya malamulo mangani ndipo asute mu process yonse kwenda koma osati kuti omenya mbire mayaya ayi palipo walinga oje kumama sola masasitekisi abweya lui koma kubwera pakwanotia apapa chifukwa choti mukuganizira kuti akongresa anapangeni tikumaona milandu yonse ikukhudza zimene zinachitikira anthu achipani chimodzi zisingazizisa zakazapati ndikunena ati
targeted arrest. Maka politically motivated. Manganya tukaja mirandi kuchika. Wanabisa mtu arrested lewa. Amena ari targeted. And I know them a process. And if why Muhammad kuchani kila mene kwa Malawi maneno. Sima ngodi kukodola muta. Tukamshunga 34 days. Against the law. No, that's wrong. So in one word, Mupanga described Sona as what? That is no fair. Posayiro amatikale tukuona pomaliza tikale tukuona ndondomeko za chuma kubwera ku nyumba ya malamulo ngati MCP mukuyang'anira chitsogolo cha ndondomeko yotani. Ife tukuyang'anira chitsogolo chimene chithandiza Malawi onse mopanda kuti awa atavimana federeza pasakale ene selective service delivery. Tukuyang'anira ndondomeko imene ithandize Malawi aliyense maka wakumudzi andi apa tifuna chiwodi kodi misoko mwathandiza bwanji Malawi akukutika production ingatuluke imene tikuchitira apa. So tikuyang'ana Sona budget imene ithandize kuululu umene Malawi akumva pa 5 months yamene chipsinjo chochedwa DBB chinalowa mboma. Ndathokoza kwambiri akabwera kuti nali limodzi mprogram ya lero koma mwatero kuti ngati reformed opposition simudzingotsutsa zilizonse koma constructively. Koma pano tatu uyang'ane kuli bosi ndikuuze Sona. It doesn't even require to be reformed. This Sona yang'ana ndani kamufuta kusanje just go